Perkenalkan, nama saya Wifi Zalina Putri, bisa dipanggil Wifi. Kalau boleh tahu nama kakak siapa ya? Nama saya Sabrina. Sabrina. Saya boleh panggil Sabrina, kakak Sabrina ke atau panggilan lain? Terpulang dan selesa lah. Oh, selesa. Tak ada, nanti saya panggil ni tak ada yang kata marah lah ya? Oh, InsyaAllah tak ada. Okey. Sebelum kita masuk ke sesi kita pada hari ini, saya akan menjelaskan sebab sedikit gitu. Jadi kakak datang ke sini ni, sesi ini akan berlangsung dalam 30 menit atau lebih, tergantung pada isu yang kakak bawakan lah gitu kan. Habis tu apa yang isu kakak bawakan itu saya coba untuk mendengarkan dan memahamilah dari permasalahan kakak, dan kita boleh sama-sama cari jalan untuk penyelesaian isu kakak itu. Habis itu kalau seandainya isu ini merugikan kakak atau orang lain, maka terbatallah perjanjian kita ya kak ya. Ya. Kakak boleh share apa saja dekat saya, nanti saya cuba untuk mendengarkan kembali gitu. Sampai di sini kakak faham? InsyaAllah faham. Alhamdulillah saya. Jadi hari ini apa yang mau kakak share kepada saya gitu? Isu yang saya hadapi adalah isu di mana saya mempunyai masalah berat badan lah, berat badan berlebihan, dan saya rasa saya perlu untuk mengurangkan berat badan lah. Tapi pada masa yang sama saya susahlah untuk buat perubahan kerana mungkin dari segi lifestyle saya, cara pemakanan, mungkin saya tak boleh nak tinggalkan tabiat lama. Jadi di sini permasalahan kakak tu dengan berat badan yang berlebih dan membuat kakak menjadi insecure lah, dan takut diketawain orang-orang lain gitu kan. Dan yang ketiga itu tentang lifestyle kakak gitu. Dari cara pemakanan gitu, dan kakak pengen merubahnya itu menjadi kakak lebih teratur, dan dari berat badan kakak pengen lebih berkurang lah ya. Ya, betul. Jadi isu yang pertama tuh masalah berat badan. Masalah berat badan itu apa sih yang membuat kakak jadi merasa insecure, sedih, apa dampak negatif untuk diri kakak ni? Sebenarnya dari segi insecurity tu tak kuat lah, tak kuat sangat. Dia macam there is a time yang saya boleh yakin dengan diri, but ada satu masa tu kita tak nafikan lah. Ada satu masa tu kita rasa tak confidence dengan kita punya diri, sebabkan saiz badan kita kan, mungkin kita rasa malu. Tapi dia taklah kuat sangat perasaan insecure tu. But the most of the things yang buat saya concern is my health condition lah. Sebab bila kita berat badan berlebihan ni, kita tend to dapat penyakit yang banyak. Jadi saya risau lah. Jadi kakak merasa risau. Dan ada tak macam kakak dalam berlebih berat badan ni, macam ada orang sekeliling yang menertawakan kakak gitu dan membuat kakak tu semakin merasa sedih gitu? Dari segi tu tak ramai lah. Kita tak dapat nafikan ada orang yang nak cuba mungkin ketawakan, tapi benda tu tak ramai. Dan sebenarnya orang sekeliling tu tak adalah memberi impak sangat. Sebab Alhamdulillah lah, dekat waktu sekarang ni saya dikelilingi orang yang baik lah, orang yang tak ada pun nak menghina fizikal saya, Alhamdulillah. Tapi ni sekarang kan, saya tak tahulah waktu masa depan macam mana, betul tak? Sekarang ni kita mungkin dikelilingi orang baik dekat dengan kawan-kawan universiti, tapi saya risaulah kalau satu hari tu bila keluar daripada you, bekerja dengan orang kan, benda tu pun kadang-kadang merisaukan saya lah. Kita tahu kan orang pada masa akan datang
boleh terima ke saiz badan kita ni? Boleh ke dia orang layan kita baik macam mana kawan-kawan kita yang layan kita sekarang kan? Untuk setakat ni saya taklah sedih dengan orang, tapi saya ada risau tu sikit untuk masa depan. Sekarang sedih, nak sedih sekarang tak ada, tapi kerisauan untuk masa depan tu ada. Berarti kakak tu lebih sedih tidak ada, tapi risau tu yang berlebih. Ya, betul. Yang membuat kakak tu takut nanti tu, nanti macam mana? Nanti orang ni terima tak saya macam gini? Ya, macam tu kan. Habis tu ada tak macam persiapan kakak untuk menghadapi itu tu? Persiapan itu antara punca juga lah yang saya buatkan saya jadi keliru kan. Macam saya ada cuba nak kurangkan berat badan, cuma susah lah. Mungkin saya tak tahu teknik ke cara yang sesuai. Kalau nak kata ni pernah je nak cuba untuk diet, tapi mungkin sebab kita tak biasa kan. Lagipun saya mungkin ada satu tabiat di mana saya suka makan benda tu, mungkin nak diet tu boleh membebankan diri saya lah. So bila terbeban tu nak buat tu jadi berat. Tapi at the same time kita nak berubah, kita nak cuba diet, tapi pada yang sama pula kita rasa terbeban. Jadi kakak dah cuba untuk diet, tapi kakak rasa beban lah nanti gitu, sebab dah terbiasa kan. Tiba-tiba nanti kena kontrol ini A, B, C gitu. Mungkin kakak tu nanti impact kepada batin, mental semua gitu kan. Betul, rasa terbeban. Rasa terbeban. Ada tak macam selain diet yang kakak nak lakukan, macam bersukan sedikit-sedikit gitu? Bersukan tu buat masa sekarang ni saya adalah, tapi bersukan saya tu macam tak berat. Macam kita, saya tahu kalau kita nak kurus ni kan kita kena macam buat senaman yang apa orang kata regular kan, selalu buat. Macam kena konsisten. Tapi saya ni kalau setakat bersenam, main badminton petang-petang, jogging pun tak adalah jogging pun dia macam saya try untuk buat apa, berjalan secara laju, dah pusing satu taman ke macam tu. Tapi benda tu tak boleh dibuat selalu, dan hasilnya tu orang kata tak nampak sangat lah, tak nampak hasilnya. Jadi nak menuju ke berat yang kita nak tu rasa macam lamanya macam tak berbaloi je, dah macam saya dah mungkin rasa putus asa lah kat situ. Jadi kerana kakak macam tak boleh konsisten dengan semua itu, membuat kakak mungkin berputus asa. Bolehkah macam kakak buat list macam hari ni aku bersukan yang ni, yang ringan je gitu. Kata orang terbiasa, sebab dilakukan terbiasa maka jadi kebiasaan gitu. Ada tak kakak try untuk buat list, hari ni aku hari Isnin bersukan secara ringan, dari mungkin kakak nak turunkan berat badan semuanya tu of course tak boleh kan. Dia mungkin kakak harus dari tangan dulu ke atau dari otot mana gitu kan. Cuba kakak macam Isnin aku harus buat peregangan tangan gitu. Boleh nampak lah macam minggu ni kena buat yang ni, minggu depan aku kena buat yang tu. Ada tak kakak macam itu? Tak pernah kot. Maybe itu mungkin silap saya lah, saya tak fokus dekat strategi yang lain. Saya tak pernah pun terfikir nak buat macam tu. Jadi misalnya kakak buat list macam gitu tu, boleh tak kakak konsisten gitu? Kakak rasa kakak boleh tak konsisten? Dia macam mana dia macam semangat nak kurangkan berat badan tu, dia ada masa dia semangat tu datang banyak tau. Kita rasa bersemangat sangat. But ada satu masa tu kita rasa macam orang kata lemah semangat. Dan kadang saya takut juga kalau saya ni jenis yang hangat-hangat teh ayam. Macam mula-mula je bersemangat, nanti lama-lama dah tak nak buat dah. So macam yang cik kaunselor cakap tadi tu kan, pasal buat list tu, saya mungkin bolehlah consider nak buat. Saya mungkin boleh pertimbangkan nak cuba teknik ni. Tapi itulah, saya mungkin nak konsisten tu lah.
mungkin masalah saya. Saya tak pastilah saya boleh konsisten ke tak. Kalau seandainya kakak tak boleh konsisten, apa lingkungan boleh mempengaruhi kakak? Lingkungan tu bermaksud sebenarnya Macam kakak cakaplah dengan kawan-kawan lingkungan sekitar kakak, saya tak boleh lah macam gini, saya kena kurangkan yang ni, saya kena ni, tapi saya butuh pertolongan korang. Macam korang memotivasi saya dah memotivasi diri saya sendiri, tapi saya kadang lemah. Dan sekarang saya nak korang ikut ada dalam kehidupan saya. Mana tahu sebab korang nanti saya termotivasi juga gitu. maksudnya macam support system ni. Support system dari lingkungan. Oh, support system lah. Kalau dari segi support system tu saya tak nafikan lah, agak banyak sebenarnya, banyak faktor. Dari segi kawan-kawan ada, ahli keluarga ada, family saya, mak saya kan terutamanya, ada support tu. Cuma macam ni, dia support sistem tu dah ada, tapi saya rasa macam diri saya problem. Saya rasa diri saya ni bermasalah sebab kadang-kadang saya bersemangat nak buat, kadang-kadang saya rasa tak bersemangat. Bila kita macam on off macam tu kan, saya nampaklah macam susah lah kalau saya nak capai goal saya tu. Kalau saya nak kuruskan berat badan, nak kurangkan berat badan, macam susah lah. Sebab semua ni saya sedar yang diri saya ni sebenarnya bertanggungjawab. Ibaratnya datanglah support system sebanyak mana pun, kalau diri tak semangat, kalau dia tak semangat, itulah saya concern dekat diri saya sebenarnya. Saya punya motivation ni kadang-kadang low, kadang-kadang tinggi, kadang-kadang biasa-biasa je. misal kalau diri kakak yang tak boleh termotivasi tu, mesti ada penyebabnya gitu. Apa penyebab kakak? Macam kalau yang rendah tu apa penyebab kakak? Mungkin sebab kita rasa terbeban lah. Sebab to lose some weight is not an easy journey, kan? It require a lot of hard work, a lot of sacrification. Macam susah lah, macam nak berkorban. Benda sebelum ni kita tak buat, kita kena buat. Benda kita dah biasa buat, macam suka makan, kita kena kurangkan. So benda tu lah macam kadang-kadang rasa letih. Lagi-lagi bila kita dah cuba tapi tak nampak hasil, lagilah kita rasa macam sia-sia je semua ni. Bila buat sama je kan. Itulah mungkin penyebab-penyebabnya. Jadi nampak macam mana yang selalu buat tu macam terkurang ni, dan yang tak buat ni harus ditambah gitu. Macam kita penat lah semua tu kan. Biasanya misal kalau kakak lagi bersemangat, apa penyebabnya untuk? Jadi saya nak bertanya lagi dekat kakak lagi kan, apa motivasi kakak bersemangat lagi untuk melakukan semua itu? Motivasi tu wujud lah kan. Dia macam datang bila sebenarnya bila kita rasa kita nak sihat lah. Sebab sana bila sebenarnya nak cakap, bila kita berlebihan berat badan ni, kita cepat letih. Lepas tu kita nak solat tu susah. Agak susah lah. Saya faham lah bila orang kata bila kita kurang berat badan ni, nak ibadah tu lagi senang. Memang saya dah rasa lah, bila kita berlebihan berat badan ni, nak solat tu susah sikit beribadah tu. Macam cepat penat semua kan. So bila tengok orang lain solat senang, kita rasa cemburu lah. Kita mestilah nak solat senang juga kan. Ke solat kan. So saya rasa macam kalau tengok orang tu seronok, dia solat senang je, dia solat tak ada pun rasa terbeban. So kita rasa macam kena ni kuruskan berat badan ni. Tapi itulah, itu je lah masa yang kuat. Tapi bila kita dah cuba, bila tak nampak jalan, lepas tu dengan kita punya sifat sendiri, kesalahan diri saya tu malas. Saya sendiri yang salah, memang malas. Itulah saatnya motivasi tu turun. Jadi semuanya tu saya tengoklah, semua tu tergantung pada diri kakak lagi kan. Sebab yelah, malas mempengaruhi semuanya gitu.
Tapi kalau misalnya kakak konsisten, lebih konsisten lagi, boleh ke? Saya rasa boleh lah. um, saya kena motivate diri saya. Saya rasa saya kena assess diri saya lah. Tapi itulah nak cakap tu susah sikit lah. Saya cuba nak disiplinkan diri, tapi tak tahu cara dia macam mana. Macam tak tahulah. Itulah. Jadi kakak buntu, nampak saya kakak buntu macam mana nak memotivasi diri Ya, betul. untuk keluar dari masalah malas itu kan. Dan dari malas itulah jadi macam kebiasaan macam makan, tidur dan membuat berat badan semakin naik kan itu. Jadi boleh tak kakak macam terkadang kakak butuh waktu sendiri macam bertanya pada diri macam, aku tak boleh di zone macam gini nih, zone nyaman macam gini, asyik makan, asyik macam tidur gitu. Aku kena kurus, aku kena macam tengok orang lain solat biasa je, okey je, aku kenapa penat gitu kan. Macam bertanya kepada diri gitu. Dan kalau misalnya hati kita, otak kita memikirkan hal yang sama, mesti kita akan merasa macam aku harus buat ni, macam gitu, bersemangat lagi gitu. Mungkin saya akan cubalah. Saya akan cuba. Mungkin sebab sebelum ni saya tak pernah pun buat macam tu kan. Saya rasa macam saya kurang muhasabah diri lah mungkin. Saya kurang muhasabah diri. So sebab bila saya kurang muhasabah diri tu, saya tak fikir kenapa saya gagal lah dalam plan ni kan. Mungkin kat lepas ni kalau saya apa orang kata macam lebih banyak muhasabah diri kan. Macam fikir dengan lagi dalam, mungkin benda tu sebenarnya boleh lah membantu saya lah untuk jadi seorang yang lagi positif, lagi bersemangat untuk saya kurangkan berat badan lah. Sebenarnya kakak tu tahu apa dampak negatif dari semua tu, tapi sebab malas mempengaruhi semuanya gitu kan. Saya yakin kakak boleh melakukan semua tu, tapi semua tergantung pada diri kakak. Saya sedar semua pun tergantung pada diri saya sendiri. Kalau misalnya kita kembali yang tadi tu, kakak tak jaga pemakanan kakak gitu. Ya. Tak menjaga pemakanan sampai membuat akibatkan badan kakak naik gitu. Kalau misalnya kakak berdamai dengan hati kakak dan fikiran kakak, ya hari ni makan segini je lah macam gitu, supaya tak rasa terbebankan gitu. Makan juga, tapi macam porsi dia 1, kakak kurangkan, ibarat porsi dia 10, kakak kurangkan jadi 7 gitu. Boleh tak rasa gitu? Dari portion makanan kan, saya sebenarnya tak adalah masalah sangat portion makanan. Sebab saya makan sama je portion dengan orang lain. Cuma bila kita cuma saya rasa silap dia dari segi waktu pemakanan tu. Macam saya tak ambil makan waktu yang tepat. Macam kalau saya contohlah tak breakfast dengan lunch lambat kan, saya akan tend makan lebih sikit. Sebab saya kononnya lah, pemikiran saya ibarat macam saya top up balik breakfast yang tak makan tadi. Tapi itu bila berlaku waktu usia je lah. Tapi kalau portion daily tu biasa je macam dia bukan macam terlalu sikit ataupun terlalu banyak yang macam orang yang makan terlalu banyak tu, bukan. Cuma maybe dari segi pemakanan saya lah, dari segi jenis pemakanan. Contohnya macam berlemak-lemak, lepas tu manis-manis. Itu pun salah satu faktor juga, manis. Dia macam portion tak banyak, tapi saya banyak makan makanan yang tak sihat lah orang cakap. Macam berlemak-lemak, nasi lemak lah, kadang-kadang malam. Dari segi waktu makan pun saya problem. Makan pun lewat-lewat, macam makan lewat tu makan berat pula. Macam makan manis pula kan. Macam tu lah. Jadi
Sebenarnya tu kakak tu tak banyak makan, tapi waktu yang tak konsisten semua tu. Tak makan pada masanya lah. Dan pada macam siang, pagi tak makan, siang tak makan, and then ditop upkan ke malam gitu. Seandainya kakak konsisten dengan makanan kakak itu, apakah itu membuat kakak rasa terbeban tak gitu? Sesibuk-sibuk apapun, sebisi-bisi apapun kakak, siang, pagi, siang tu, dari kakak hempatkan makanan supaya teratur gitu. Saya rasa saya perlulah buat macam tu. Sebab bila saya makan dalam kuantiti waktu yang tepat kan, so kita tak adalah rasa lapar sangat kan. So kita makan tu sekadar perlu je. Tapi tu lah dari masa lah nak kelas, kadang-kadang tak sempat makan. Kadang-kadang breakfast pagi, kadang-kadang kita bangun lambat. Itulah. Saya rasa saya ni macam mencari alasan je. Macam keep on mencari alasan kenapa saya dah tahu benda-benda yang saya patut buat untuk saya nak kurangkan berat badan tu. Saya tahu je semua. Tapi saya keep on making alasan kenapa saya tak buat, kenapa saya tak buat. Tapi sebenarnya saya tahu cara yang terbaik, cuma nak buat tu lebih susah lah. Mungkin ada banyak faktor macam saya malas, saya motivation kejap naik, kejap turun. Lebih satu saya banyak make excuse lah, banyak cipta alasan. Cipta alasan kenapa macam membenarkan perkara yang saya tahu memang tak betul pun. Jadi poin yang pertama sangat mempengaruhi adalah malas dia. Kalau malas memang kakak susah untuk dikurangi lah kan ya. Jadi sebenarnya saya kalau malas tu dia kena ada satu waktu yang motivation saya tinggi. Kalau saya malas pun saya buat juga. Jadi saya nampak malas tu dia macam mempengaruhi motivation. Dia kena motivation saya tu kuat lah. Kalau motivation saya tu kuat, saya tengah malas macam mana pun saya akan buat. Sebab saya teringat kan, kena ni. Tapi kalau motivation rendah kan, kalau motivation kita rendah, ada waktu tu kita nak buat kan, macam nak try lah, contoh dah puasa kan, nak try lah puasa kan. Tapi sebab motivation kita rendah, tak apalah, saya buat. Dia malas tu sebenarnya dia mempengaruhi juga, tapi lagi banyak yang mempengaruhi tu dari motivation tu, level of motivation. Sebenarnya motivasi itu datangnya dari pemikiran kita sendiri sebenarnya. Habis tu dari fikiran membuka hati, dan hati akan menggerakkan semuanya gitu kan. So malas semua tu. Ada tak kakak cuba macam try cara lain gitu? Cara lain setakat ni puasa lah. Saya macam kalau puasa tu kalau kita ada puasa yang qada kan, kalau kita ada puasa qada tu saya akan paksa. Bila berkaitan dengan puasa macam ni, saya akan lebih paksa diri lah, macam kena buat juga kan. So puasa pun banyak juga membantu lah. Macam kita nak kurangkan berat badan. Lagi satu, saya macam terfikir juga kalau buat puasa sunat. Maybe dengan puasa sunat tu lah. Kalau bila macam ni, saya rasa kalau kita melibatkan, bukanlah saya nak kata Islam ni memaksa tak, tapi macam ni bila kita dengan agama ni, kita akan jadi lebih berdisiplin. Nak cakap macam tu lah. Macam solat sunat tu Islam tak paksa pun kan, atas keredaan, atas keinginan kita. Tapi bila kita nak cakap pasal agama ni, kita akan jadi disiplin lah. Takkanlah kita nak buat main kan dengan agama kan. Kita nak kalau kita dah puasa sunat, kita kena betul-betul lah niat ya Allah semua. So maybe dengan cara tu lah saya fikir nak dapat pahala, saya niat nak sihat. Mungkin dia akan bantu saya lah. Saya macam terfikir juga nak buat puasa sunat kan. Tapi saya kena kuat lah, kena dapat disiplin lagi. Disiplin. Lepas tu kalau kita puasa ni kan,
temptation dia banyak kan. Dia lagi bukan dalam bulan Ramadan, kita je berpuasa, orang sekeliling kita tak berpuasa. Kadang-kadang kita rasa tergugat kan, kita tengok orang makan. Tapi itulah mungkin dengan cara ni lah, dengan cara kita nak dapatkan pahala, dengan cara nak dapat redha Allah tu, mungkin akan lagi mendisiplinkan saya lah pada puasa ni. Tapi kalau misalnya kakak dah terlalu memaksa, adakah itu akan menjadi beban lagi untuk kakak? Tak, saya tak rasa lah benda tu akan menjadi satu beban lah. Sebab macam mana bila berpuasa sendiri ni, puasa ni kita mestilah nak mengharapkan redha Allah, nak mengharapkan pahala kan. InsyaAllah lah saya tak rasa beban sebab kita buat kerana Allah kan. Kita buat kerana Allah tak terbeban. Cuma yang saya kena tu lah, kena maybe pantau diri sendiri dari segi disiplin tu lah, disiplin diri, motivation. Sebab saya rasa, saya yakin lah sebenarnya puasa ni bagus lah, dia dapat bantu saya lah kurangkan portion daily intake untuk daily food intake kan. Dapat bantu dari segi tu. Saya sedar lah puasa ni banyak, cuma banyak faedah dia. Cuma tu lah kita kena pelan-pelan tapi pastilah ya kak ya. Ya. Setelah kakak bercerita panjang ini, kakak sudah merasa ada jalan untuk keluar dari semua itu? Saya sedar yang sebenarnya saya ni tahu jalan nak. Ibaratnya saya sedar yang saya ni sebenarnya dah ada jalan dah. Dah ada jalan itu, jalan ini. Cuma saya sedar yang masalah saya ni dari segi motivation tu kurang, disiplin diri tu kurang. Dan itulah rasa macam kita sikap hangat-hangat dari ayam tu lah, yang sekejap dia beria-ria tapi last sekali tak. Saya sedar lah itu kesilapan saya. Selepas saya dah bercerita dengan cik kaunselor, saya sedar sebenarnya yang saya punca tu adalah diri saya sendiri. Saya dapat kesedaran lah sebenarnya saya ada banyak je jalan, cuma tinggal diri sendiri je nak, orang kata tu, melaksanakan. Betul, melaksanakan tinggal diri sendiri je. Maybe saya lepas ni saya kena work on ataupun saya akan cuba untuk fokus on improve diri sendiri lah. Sebab diri sendiri sebenarnya punca sebenarnya. Ibaratnya saya dah ada jalannya dah banyak, dah tahu jalan dah terbuka, tapi masalah tu dah diri sendiri. Jalan tu nampak blur lah sikit lah kan, padahal jalan tu sudah terang. Ya, betul. Jadi ada apa lagi yang kakak nak kongsikan? Saya nak kongsi yang apa, sebenarnya macam jalan yang nak mengurangkan berat badan ni susah lah. Sebab tu lah saya ni motivation dia kejap naik, kejap turun kan. Sebab benda susah kan, bukan benda senang. Cuma yelah, selepas saya hadir sesi ni kan, saya dah bercerita, dah berluar, saya nampak lah insight ataupun orang kata apa tu, saya sedar yang kesilapan saya dari sini. Saya dari diri sendiri. Dan saya bersyukurlah saya akhirnya sedar benda tu. Mungkin selama ni saya sedar tapi saya menafikan. Saya menafikan yang diri saya sebenarnya bermasalah. Tapi saya mengakulah selepas hadir di sesi ni, kita dah berdialog kan, kita dah berbincang, kita dah meluah. Saya perasan lah yang diri saya lah punca sebenarnya. So lepas ni saya akan cubalah untuk perbaiki dari segi diri lah. Akan tingkatkan motivasi, tingkatkan kedisiplinan. Ya betul. Itu saja. Setelah kakak bercerita, kakak sudah merasa lega, tenang dan dapat jalan. Taklah semua jalan dapat solusi dia, tapi adalah sedikitnya. Jadi di sini saya simpulkan kakak sebenarnya tu sudah membuat
macam dampak negatif semua dari berat badan, pemakaian, pemakanan gitu kan. Dan semua itu macam awal-awal rasa terbeban sebab kakak memaksakan. Dan ketika kakak dah cerita, saya cuba bagi tips sedikit lah kan gitu. Kakak cuba untuk bikin list. Habis tu hari ni saya akan olahraga yang ni, makan yang ni. Saya tak boleh top up makanan. So busy-busy apa pun saya kena makan sikit gitu kan. Habis tu macam kena komitmen lah dengan tu. Misalnya saya melanggar, maka saya akan bagi hukuman lah kepada diri sendiri gitu. Berdamai dengan diri. Ketika kakak rasa malas, kakak harus memotivasi diri. Macam kenapa sih harus malas gitu? Kalau misalnya saya malas, nanti semua akan hancur gitu. Saya tak boleh malas, saya harus bersemangat. Walaupun kakak rasa tak boleh, tapi kalau misalnya hati berkata tak boleh, tapi mindset berkata boleh gitu kan. Ketika kita merubah mindset kita dengan yang positif, insya-Allah tu akan perkara yang negatif akan jadi positif gitu. Dan kakak ada cakap kakak nak berpuasa tapi kerana Allah gitu. Itu salah satu untuk cara menurunkan berat badan gitu kan. Habis tu kakak juga tahu penyakit, kalau misalnya orang yang berlebih berat badan ni lebih mudah dapat penyakit dibanding orang-orang yang lebih kecil gitu kan. Dan macam susah untuk solat gitu. Saya macam bagi tips tu, apakah kakak faham? Ya, alhamdulillah saya faham. InsyaAllah saya cuba tak aplikasi. Ibaratnya saya kena buat jadual lah kan. Macam what should I do and what shouldn't I do. Saya faham. Terima kasih. Jadi macam saya harus komitmen pada waktu, saya harus komitmen pada diri sendiri, saya harus disiplin. Kalau misalnya saya melanggar, saya harus dapat hukuman dong gitu. Kalau misalnya saya sekarang dah lemah, apalagi nanti gitu, waktu tuanya macam mana gitu. Jadi semoga kakak bisa komitmen dengan semua itu gitu kan. Sampai di sini kakak sudah faham apa ada isu lain yang mau kakak share? Setakat ni tak ada. Kalau macam tu, apa kakak rasa tenang saat ini? Condition saya sekarang agak lebih baik lah. Lebih positif lah sedikit kan. Sebab kita baru dapat beberapa jalan lah sikit kan. Habis tu misalnya kalau lah tak ada lagi isu yang nak kita bahas, boleh kita sampaikan di sini sesi kita pada hari ini. Okey. Terima kasih kak sudah datang untuk berbagi isu kepada saya gitu, dan kakak percaya kepada saya gitu. Terima kasih banyak ya kak. Terima kasih.